Медицина ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Енре 30 пине яхӑн ҫын ҫак енре тӑрӑшать. Паянхи куна сывлӑх сыхлавне ҫӗнетмелли программа ӗҫлет. Вӑл наци проекчӗн тӑсӑмӗ. Программӑна пурнӑҫа кӗртме икӗ ҫулта 5 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 71 сывату учрежденине тӗпрен юсанӑ. Пур санитари транспортне ГЛОНАСС тытӑм вырнаҫтарнӑ. Вӗсемпе ҫыхӑнма васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн станцийӗсене тата уйрӑмӗсене ятарлӑ навигаци хатӗрӗсем лартнӑ. Больницӑсене вара 2600 оборудованипе тивӗҫтернӗ. Тухтӑрсен тата медсестрасен ӗҫ укҫи пӗлтӗр 9%, кӗҫӗн медперсоналӑн 36% ӳснӗ. «Земский доктор» программа ӗҫлеме пуҫлани те чылай пулӑшу кӳнӗ. Иртнӗ ҫул 132 ҫамрӑк специалист ял больницине ӗҫлеме кайма кӑмӑл тунӑ. Патшалӑхран пӗрер миллион тенкӗ пулӑшу илнӗ вӗсем. Программӑпа тухтӑрсен ҫак сиплев учрежденийӗнче 5 ҫул ӗҫлемелле. Медицина тытӑмӗнче ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламланӑ. Вӑл вӗсен ӗҫне пысӑк хак панӑ, хӑйсен ырлӑхне кашнин патне ҫитерме тӑрӑшнишӗн тав тунӑ.